Ti Masakbayan. Ti napalabas, agayan ayat da Romy kan Devora, ngam kinid daw ti ama ni Devora, aliklikan da paylaan ti agsinarak, tapno maigad da ti panagadal da. Iti sabali abangir, ni Ivan ti kapitan iti may sa ferry boat, kat may samat a crew ni Leia. Agpadamot dagito yung agkursunada kada Romy kan Devora. Iti may sang aldaw, intulod ni Tata Pedro ni Devora iti Pierre. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas a napauluan. Biyag, iti islas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Amamok ti may sa akro itjay, anak. Barang no adda, ket palubusan nak, nga uray aging galang iti view deck ti ferry boat. Sige, Tata, intayo nga rudan. Kanayon ka nga gananad, anak, ha? Nang runa ket addamanin sumungad a bagyo. Da kayukit di atatang. No umayan ti bagyo. Mapan kayon adagos iti evacuation center. Malayos man nandito'y basit nga isla. Wen anak, basta nagserena anti mangilugan kadagiti tattao. Mapan kami mat adagos kininanang mo, kandagiti addim. Imbag to no makaturpusak, tatang. Agtrabaho ak iti dakkel nga isla. Ijay tayon tungag naad. Sabay ko maanak. Iso nga igaid mo ti agadal. Ta ikagumaak mat ti mangisakad iti panagadal mo. Ha? Ni Deborah kan ti amana. Sumungad da dito eh. Masapol adidak makita. Bumabaak iti kabin. Oo. Apay adinardaras mo ti pimanaw. Papa naman. Mapanak iti kabin. Agsubli akto intun madamdama. Umayak mat nga rod. At dain nakitaan ijay ayan ti kabin. Apay nga itaka lang amapan. Itay kapay anak katakdar iti ayan ti biodek. Itala ang mat anapanunot ko. Dakis ka di. Subli akto ni Deborah intun madamdama. Nung makapanaw ti amana. Anya ti ko nam? Diyak na awatan. Ipigpigsam man. Awan. Addalan na lagip ko. Hi, Deborah. Siyak ni Ivan. Ti kapitan iti da ito a ferry boat. Ammom tinagan ko, sir? Awan ti saan makam-amuken ka, miss. Kayat mo asawan, sir. Ammom amin anagan dagiti miss ditoy? Mamuak laeng, no kayat ko nga mamuen, Miss Deborah. Tapay ko mga interesado kay tinagan ko, Sir Kapitan. Amom, nagpintas ka man. Dave, sweetheart. Oh, Romy! Ada ka mat ditoy? One sweetheart. Intan ijay baba. Tapno maidisum dagiti awit mo. Okay. Sige, Sir Kapitan. Mapan kami pa'y. Apay anak karupangit ka. Madin sakit ti aldaw mo ita. Mayat ko man, no saan asimangpet da dya, Romy. Dinadaal na ti aldaw ko. Aywan, nakita ka naglugan ita eh. Mayat ko man ti rinabak mitay kini Deborah. Ngam simangpet kit din. Dinadaal na ti diskartek. Buisit. Malas ang arod. Sapay isayang kat kukuman ti plano kita. Kasanun, addamat bantay na. Bastag sagana ka. Inton sumaron no abiyahe. Aramidan tan ti plano. Ilikaw ko ti ferryboat. Tapno mabaybayag ti panagdalyasat tayo iti tao. Kat, maaramid ko matan ti plano ng aramidan kini Romy. Kat nawayak to matan kini Deborah. Awanan ti laped. Dalusan ta ti dalanta. Tapno nalaka ti dumalyasat. Kukwa itaday di aromi day ti agundaway. Ngam kukwak tumat inton sumarono. Iso asaan nga agsigsigurado. Dito ika. Tapno agin na si dagta iti kabin. Sabali ti panagis-isem day di kapitan ti ferryboat kan ka. Kas langir city mabisin aliyon. Sobrang mata mabisin aliyon.
Sa anak mo't amakan, tapno pagbibisinan nak dayja a kapitan. Deborah, liklikam ko nga dayji a kapitan. Maditigandat na kan ka. Pagkunamat, ama ditigandat na. Madlaw ka dagititigtignay na. Basta, kaslal yun ti pa nagkita kan kwa na. Tapno di mo mat ko na. Sige, likli ka. Agyaman ak unay, sweetheart. Ay, nakita kayo itay kanitatang mo asumungad. Iso adi nagdaras ko tibin mo ba, dito'y ayan ti kabin. Kabutang mo ka din ni tatang ko? Saan mat? Nga mamangan mo agdwa-dwa. Numakita na nga agkalugan ta iti ferry boat. Maawatam ko man ni tatang ko. Amken na ngamin ang mapasamak, tinapasamak iti kasinsin ko. Nakalako ka din iti ikan. Wen, ang adapay may sa asaan anak kabayan. Diya aglaklako iti natang ditaigid ti tiyendaan. Inakpay singiran. Malaing kakarod singirunan, tamapantan ijay Pierre. Ang mga numapanan ti pagluganan ta cargo vessel. Ay, wen tanangin at pampasahero a ferry boat. Ay taadda kaming kabin ang mabalinta pagiladan. Ije ngay pangilugluganan da iti ikan kat agtugaw talatan no sa dino dita. Sige, inak nga rudan. Urayin nak ditoy, taagkuyog taamapan ijay Pierre. Ale, taadapay nga rod mapangkugatangan. Agkita tanton ditoy. Sige, aginuray tangarod ditoy. At datayon dito'y dakkel nga isla. Itulod kan iti pagdagdagusan nyo abalay. Saan tawan mo't nadagsan nga awit ko. Amangan nadamanan mangidanon ka ni tatang. Diyak kaya't asairan tirik na ni tatang ko. Sige nga rod. Tamapanak mo't iti pakidagdagusak. Saan kan nga gliday, sweetheart? Agsakripisyo ta ko, ma. Anya nga rod nga eh. Sige nga rod, sweetheart. Ay, manupay atawon akas to'y talatan. Bayam, tainton makaturpos ta. Uray saan tanton nga agsinsina. Kaanon to nga taday ta? Inton madanon ti tiyempo. Kalpasan ti ulap, agparang tumatlaang tilawag ti init. Kaslasan amadanon day ta alawag ti init ako nam? Saan ka amaawanan iti namnama? Kabayatan asi bibiyag ti tao, at dalat tanamnama. Nakitak ti kaayan-ayat mo analiday, idinasabat ko. Ada ka di saan nyo anak kinaawatan? Napaay laang, takayat nak nga itulod ija pagdagdagusan tayo, ngam imbagak asaanan. Anya ka di tidakas na no itulod na ka iji dagos tayo. Jak laang kayat asairan ni tatang ko. Ada ngamin mangidanon, no kasi nga agsinarak kami ka ni Romy. Anya? Asino ti atapo mamangidandanon? May sa siguro kadagiti estudyante nga agapo ija basit nga isla. Sip-sip mo't day ta kalugaram. Awan ka di kinaapam kadakwada. Sa anak mo taman nakiapa? Ngam adu ti agkursonada ka ni Romy. At apag amay sa kadakwada ti mangidandanon ka ni tatang. Intun umay alawas. Isayang kata ti plano ta. Itanyaman nga oras, nakasaganak. Sa dino ka di ti pangipanamto iti ferry boat. At dapat isla iti aglawlaw. Mabalin ko pa nga ipanijay. Agrikos tayo. Sige, intun umay alawas. Aramida kon ti plano. Aramidan ta ko nam. Sigurado nga iti malam nga agbiyahe ti may sa kadakwada. Tawan ti bagyon. Imbaga di ka dum akapitan. Apasare ijay ferry boat nga igam na ti paglugluganan ni Deborah. Ti biyahe apang malom. Mabalin ko mati sumrak ijay no agrana kami ijay pantalan. Damagak iti kapitan no anya nga oras da makadanon iti pantalan. Sa bagay, agagayam kayo matkit di amin akakapitan ti ferry boat. May salaeng atawan, malpas kan iti kinapulis nga alalaem, anak ko. Unanang,
May santo a pulis to'y anak yo. Ket, awan ka di ti planom a pumanaw iti daytoy nalaka a malayos nga isla? Amin ang makaturpos. Pumanaw da ditoy, taada trabaho da. Dagiti lang mabatbati, kat dagiti mangalap, ngawan pagtrabahuan da. Wen nga rod, kakaasi ti agyan ditoy. Tano adda bagyo, masapul nga umalis da ija evacuation center. Intun addan trabaho, ikarigatak ti agbalay ija dakal nga isla, nanang. Pumanaw tamat ditoy. Angem agsubliak ditoy, ta ditoyak agumatgatang itiikan nga ilaklakok. Umay ka lang gumatang. Ngam agawid ka matlaang iti balay tayo, numakabalay tayo, ija dakal nga isla. Ay katuan na sayang met no agtugtugawak laeng. Kabaelak pay met ti agtrabaho. Makaginawan tumatla da tao, no makalpaston ti anak ta iti kina-nurse. Sapay ko maalakay. Makatawon pa'y mo ti urayon. Mabiit lang nga urayan ti makatawin. Sapay ko mga rod, taado akanayon ti makalapam. Tapno makaanay nga aramaten na iti pagadalan. Isungarod ka na yun nga overtime. Taadulat tamat ti makalapak. Pudno unay ti kunam. Makaginawal haang da tao, no makaturpuston di anak ta. Sapay ko matawan ti tubang. Maudin atukad na iti koleyo. Saan ka di aday tati sang kapanunot mo lakay? Tapno di ka matuukan nga agururay. Jack ngarod maliklikan bakit? Magagara naklauna yan. Ada ka di plano nga agabrod no makaturpos tayo? Saan pa'y aday tati arapaap ko? Awan pa'y aramatak nga agabrod. Ay, kasta ka di. Anya ka di kang runaan nga arapaap mo. Arapaap ni tatang, makabalay kami dito'y dakkel nga isla. Asidig iti tiyendaan kan pagadalan. Dahit ti pagtitinulungan mi. Sa bagay, narigat iti basit nga isla apagyanan. Tanala ka kano amalayos. Nababa ka no ngamin. Dahit ti pudno, ngam kapilitan, taiso ngamin ti pagkalkalapan da tatang. Ikararag tayo, makaumay kayong agbalay dito eh. Agyaman ak unay kan kagayam. Nagsayat kagayam. Semestral break mi, nanang. Mapanak iti dakal nga isla. Takasarita, di pagtrabahwak iti part-time. Ag part-time job ka, kabayatan ti panagadal mo? Wala nang. Saan abale? Basit lang mat nga oras ti panagtrabahok. Saan mat maapektaran ti panagadal ko? Basta saan mo abaybayan ti panagadal mo Tanay, dandani kan agturpos. Unanang, saan kayo amadanagan? Dandanin pulis to'y anak yo. Ay na, maragsa kanak numadanon tunday ta at tiyempo, anak ko. Sige nga rod, nanang. Patuloy akon. Barang makapagtrabaho ak iti part-time. Lumugan ka kadi? Saan ka di nga awan klase yon ta semestral break yo? Adda sa bali agagarak, ijay dakal nga isla. Kasta ka di? O sige nga rod. Umuli kalatan iti ferry boat. Agyaman ak. Ngam dito yak pa lang biodek. Adakan ka dayta. Ibagam lang ang noan niya tinapilim akabin. Ta ituludan kalat ta iti danong mo no kayat mo. Kung ngagpaiso, awan danong ko. Sige, ituludan nak nga ron iti danong. O sige, karga akto ti basit a water jug. Taiyag ko ijay. At damat ng disposable abaso ijay. Agyaman ako unay, miss. Awan anyaman na, Romy. Apay amay tiisam mo amasabat ko, ha? Umay ayon kanyak tigundaway. Adda di takabin ni Romy. Di mawat iti danom. Adaited ko ken ka. Ilaok mo iti danom. Ha? Anya dayta? Apin nga ilaok ko. Tapno di na madlaw nga ilikaw ko ti rota tayo.
Ipagnak iti medyo adayo ti ferry boat. Kasta ka di. Sige. Saan nga ta makatlaw? Saan? Tawan tiraman da ito ilaok mo. Pulbos da ita. O sige, yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangala ak iti water jug, karga ak iti danong. Sige. Dandanita yun agrubwat. Anyapay nagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.